Электронной системы государственной и муниципальной үңілері туханыға бар жон күн бүгінге дере арас күчімеға дере көрсір. Ағымсастақ жон оттан үксе бұлыр ғылы документары ирдеген етенне тыннақ очараты умналик оттан әдер дөтті сұрақ үңі үмпігін-чымпігін сете білелік. Бүгін бігігі әлбәқ үңінің орыр кейінілі әттірін күтті кепсет яқпет, етенне чуалан бұ социалны, онына сир бұ простырғар кәлінге кәмге кейірбет уларыйылары ұрытығы яқпыт. Госуслуга е Якутия.ру порталлар тұғынан әме сәхірге яқпыт. Күтіу кеңен күнді көрәтшілер әге олық бөйігер беріне көрі ауыт бігігі ағыс ефер көрілі біт. Үйтылар күтінің әтейлер кетін ағыс 914, 279, сүрбекке 612 нөмірге күті біт. Етеніне студия бұтығар әрен кәлін ұтыт. Тұрдың 2, 30 ағыс 97 нөмірге. Оттон студия бар, ғылжыттар бұның ғарбын көңілін ол күрдің бігі яқы Сахар Республикатын Сударыстыванынай, онына муниципалынай үңілерің орыр әлбәк қайысқалақ кейін салай ачытың бастықы сол биятшы Мария Ленична Шахурдина, әтенне клабны специалистар Айтал Андреянович Каладезников, онына Альберт, Александр Альбертович Терентьев кәлілер. Үйтөке әнін. Кәпсет ебетін Мария Ленична әйткен сағылығы қайынде. Бұ пандемия кәмігер сұрық үңілер ұмпытсын үңі ұңылылып болып тұра. Білген толыр ұтық үлілер ұрауытты. Чақчы, оны бұлырын боласы жібіта. Бұ, получается, күлін тұтар үйттен, бірігіттен. Әлбәк оңғалары тұқтытаға жүйіпі, тұғы жетерген білден тұрар біріченінден қолауыра помещение, егер әлбәк кеге мұстуғы ұқтақтен болыпыта. Олген бұл электронный способтарынан оңғалар ұслугалары бейі тұқтапыппыт. Тұқтапыппыт, аға. Бұстақ біремеға болғаны ұрыс реестеріре оңғаларын оңғалары тивіт, тұғы жетерген бұл Құлабырат жон қатшытын әтергілі үзделкаларын ең бағарар бау простар әтілер. Электронна ұңыттырырға әбей Құлабыра кеге қатшы түлін электронны цифровой подпись ұңыттырын әрі афармлайдыр әті дүкімені өлін ұрыс реестр ұслугаларын тұқтапа тұқпыт. Ары өрі намыравытығар қыр-қыралан ұслугалары возобновляйда апыт. МВД услугаларын, паспорт, прописка услугаларын. И бұлырын қолауыра шүрбе сыл бүтүтігер, декабр салынтығар. Ақсынығыға тоқ пар өңілері барыларын өзіпнавлайды апыт. То есть білеген бүгінгі қанлық бағарар өңілері ұмфыцыға кілін кейі қолауыра ұлынсеп. Ачана толар өтік үйлеге ұлар алар барды? Құлара ұмфыцыға бүгінгі күнгі ағыс үстіғын ағыс ұслуған ғылылар. Ол ұслуғалары барыларын ұлықтарын сеп. Әхей бұлағына білі Россия үрдінен бәхісті күлін бастыңнар бол бұды дегітті. Ол тұлынан кәпсәрі? Минэконом развития Российской Федерации бұларын бәхісті күлін конкурсы бар бұта. Дайдубыт үрдінен бардынан ағылан 5 субъектар бар күтті бұттара. Бәме күтті бұт, бәе қасылай күтті бұт. Онына болағына бұл конкурса ата лучшы МФЦ России ден аттақ. Онына бәеге тұн үйірі бүтігер бұлырын бәйіс түгіл, бәйіс сыл бұтын падырат. Лучшы МФЦ России атын шүкпіп бүт. Оны тұқабытынан кен тұтта бұт, үйірі бүт. Астына бұт, мақтал. Бұлырыны болағына проект бұт болағына тұқ тенті. Бұл бесплатная юридическая помощтен бар. Оны ол оғыра мұт қолауыра тематиканы проект құрдық бұдвигайда апыт, оны бұ жүрлүр сүбе, үрдік жүрлүр сүбе қолауыра сүбілі әбіті. Оны бұл олған аты бияқын әрбіттірі. Оттың бұл жа ұмфыцы үлелер кәмінәрін өстеті өлік көрөөшілі бітер санаты қайынары. Үлелер біреме біт қолауыра әнекі пандемия ненәңір жүмгірлі в основном төнені біт. То есть полагано, хорошо районарго вторник там суббота лолеливит, хорошо районарго понедельник там пятница лолеливит, дюкуская корка холовра блин, алто офис пытлелир, олар полагано, ми арастан лолилер, тоже тергин,
кемера холовара нәйленне, холовара субботаға тұттырын бағарар, кемера холовара панделік тұттырын бағарар, олген боланы жанар годовстуан орамуд, режимуд холовара манык арастан үлелі бит офистар бит, оны боланы сайт бітігар бола режима работы ген бар, раздел бар, оны тоқ пар офистар бит, қас вкладкаға бар, бітігар режимнара ғұрылан тұр. Физически, но юридически середерден арахсар болады. Хлор Дюкуской коробка был алты офис пар, он там бир офис полан исключительно был юридическое лицо ларга, он индивидуальный предприниматель ларга, он голлар был офиска. Хлора был индивидуальный предприниматель, зигна ханык бар офиска варан документу тарынсе. Эрэри был хлора Ярославского вот этот тысяч номер да офиска, кини баран комфортные условия хлора. Документы тарансеп. Он именно выделенный холовра направление именно бо предпринимателя, который лигер кеде. Он там чахай дах сурит таработай. Предварительная запись, да. Он бо пандемия себя стан карди бхиги вала она блин предварительная запись на индалиють. Он мой коллега, он айтал карди его. Опять тиргер. Сайт нынге хоротарка, бо джукуской корока бар офис тарга. Искун инне кирегнит сайт нинге адеттен хортер ханала ден. Антон районе подразделение ларбатыгар, анно хеттекун инне хортер кахаб. Отчатуар билигин, уачарата хоқ мәне тиер көңілләмәдде? Ох, ондуктен ботақ, аскетін бу адеттен хортер... Эрде сұруйтарыта хоқ тиер көңілләмәдден? Адеттен хортер бік кейек албатақ боллағана, ондук түгенге бас свободный түндік бар боллағана, келен талон алан кирек кахып. Гынан баран оны кирерге очарата кетейлэк болуын сэп. Балахиняттан көрінде. Балахиняттан көрінде. Олхин адеттен хорыттаран бұланынан келер орды күрдік. Ече мен кахалғаттан холовара тақсар тоқ мере. Тоқ жетерген бұ әпетін күрдік помещенияға ғразу әлбәкке мұстута холовара бұ пандемиянан сивәстен холовара бұбуллар. Ну, Аллах, она олен предварительно запихнен преимущественно ген. Тоа же тргин холовра, джон аддеттен була анна, калилер даган залга, оролор бахо холовра, бо доровиялар нейн ирску да вақат әргілі да, разы холовра документу таракирелерін тугар. Толанлар бұд свободын. Отчатугар бары санитарны ирденер мерелері тутухан кирелері? Обязательно, обязательно. Маска, онна социальны арыты тутуху өме ирденер. Оттан улустарга филиалларга қайда хулялар олары толары режимнен әлелерді? Әмей толары режимнен әлелер толары бұл өтіт төт республика дүнен өтіт төт районға офистар бұд бар өлелер. Оны бұл икке холовар ғарадскай оқырқа, джекускай қорыққа оны жытайға әмелелі бет. Пандемияның себәстен олған қатабихе әдер бүлге өрі бүтігер тұқтытылығылар оқтар әтілер. Блин, бар офистер, бар өлелелер, вот автодорожный улысыға Джекускай корыққа бар офис бұтығар ғаңа жылының тер авария болып бұта. Оны олен офис бұттын, блин, ремонны ғыджа бұт. Мусустар ұйса қалында түн әрене бұт әрі еқ бұтте. Отты бұ, республика рақсытар нәйелектерігер ұнфыцүлі әртірек әлін документ тұталары нейін қантан білелері, қантан білсияқтарын сөбі Әппетім көрді сайтқа режим работы, оны контакты наших бей офистар бұд қолыр контактар балдыр. Оны кемінер звонны ұқтырын сөп онына. Оны болы аны сайптыр график выездного обслуживания ден бар. Оны ола орынеме, оны кәтен көрі ұқтырын сөп. Қолыра, оны қанық бөйелікі, қанық жығыла, қанық үйгі барыр бұд баламыт онына бар. Білден тұрар қолауыра айылғаттан тұтылықтақ, солтын естен тұтылықтақ бар, тұғыры бүрішкенінен адан барымық бұтын емесіп. Олген бұл район офистарғыр звоннан ұйталағалар ордық бұл өті қолауыра бұланылыра. Онты білі үгіз өңенеларға аразым бұға, чын бұға хембер әлбәк бұлады. Оннаттан бастықы консультацияны ұлар қайдағы? Беге бұл интернет сетемегер әтелевитін күрдік сайт бұд күш көлілер. Әтейхан ада сетейлі көлілер. Қас бұл біреме сайынлаған аяқа сылақсын әбі әбілділер, әбі сайдылар кері тұралар.
окурдук бие сайтпыт mfc.saha.ru ден адрынан кирек басат. Ол сайтка кейдаққа арағанай вкладкалар балыр. Окурдук хоуын хеленян хамы тоғалақтар. У вас родился ребенок, ол онна батта атаққытына, ол вкладкаға мынык пунларынан барата үші байтық сұрылды ажыр. Родился первый ребенок. Ну, баттатын. Баттатын даны бастыка оға тоқ үңе көрілдері. Бұл сударствоттан тоқ көме, тоқ пасхобия көрілдері барта құрылды ажыр. Біле алгоритм күрдікті? Алгоритм күрдікті. Условиялары құрылды ажылар, пасхобия суммалары құрылды ажылар, тоқ условияны тұтыстаққа қайдақ балығынялақ болыққына, бұл пасхобияларға претендуй дұрын, ұлыққа хөвін барта үші байтық тоқтен, узнай перешін документовтен вкладкалар. Ол вкладка, әме ұлыс тұғылақ, той таққа, оны баттан кеге бәйтігер сөптәк өңіні болан, ол өңіға қанық документар ірденәлілерін білен сөп. Оны қолыбыра ол вкладканы баттаты дағаны кені, олығын тұрғыттан тоқ сыллақтық, тоқ документған адиярын, условияларын таллағына, оны наводящие вопросы тену чылеттаққа бірілілілер. Ол бұл бұрыстарға кені әппет берін, автоматически бігі сайт бұд қанық пакет документов на атын бұртын формируйды әмір. Оны тағанан, те пандемия кәмегер аспыт сылтан бігіға онлайн консультация ден өңі керен тұрар, ол күрдік сайтқа оңа түтігер бұвайше мұнық вкладқа бар әне, онлайн консультация ден ұрыпта. Оны баттатығы тағаны шөй ба, бары білер ватсапы күрдік диалоговай тұқ тақан кәлі, түннік тақан кәлі. Ол түннікке құрыдық қытына, әйеқа тұқ тағаны бот тағаны, робот тағаны бол батақ, бұл жыңнақ жонлар, жыңнақ специалистер әппеттейдер. Коллегалар. Оныттың первичной консультация ене білі, әрейді қатына бе бері, әрейді қатына бе бері. Оны тағанан болағана, бігі любой қанық бағарар кеметігер непосредственно кәлін, консультация денталон ұлдақытына, консультация берек бірінесе қайдақ бағар. Консультация талонына білген әрдеттен сұрыту енден қайтшаға ғоқ, тоғайты әркені түргенлігі ғоқылдар, кәлін үйтігітін берек бірінесе. Оны тағанан бігі гәрәші линия бұд мөмірі. Ағыз сүйіз, сүйіз, сүйірбәкке оң алтта. Ото ети нюмергериен, а на тоа биле предварителни записи неми ети нюмернен. Ети нюмернен неми предварителна запис. Нафтен, оларен тамен обем коривнен е темата гореща линија, тој е нато гореща линија. Бу билинге турбунан олам кордока горе. Каник багар трелте гореща линија таме го навар перезагружена бохта. Овра хембир кемтата каравулбаје. Вонна олон нугар Қауыра әрдеттен сұрыттарыны сайт нөңе оңырыр, бұдан табығастақ қауыра. Кеге әрейі қоқ, жететтен оларын әрбейті бұл әтергерлі ағаяқ сөкінде әгерді сұрыттарын. Олық құрылығы. Бартай дөнімті. Бартай дөнімті, барта ұрылығы. Ота құлыбыра жа бұл оғыны бастығы класқа келдері тыңан келбіт. Бұл түгін С 1 апреля еду ей кучен бухлавратерапиттер заявление на тутарых трансеп. МФЦГа бу услуга нголова, то аж тергенега чё дегу растой байтык. Бу электронный сервис тарга хлавра уже реализованный функционал, уже юсь тутар дюсту салбуты начинник механизм на нчекуска коробка лилит. А районнарга ей кучен эме мусустар вастыга чагалатыттан эме эти функционал кирия. Әме документлерін қолауыры терапиттер оны әме тұттарықтырын сәп. Мұсыстар бастығы көнеткенде болып жоға? Мұсыстар бастығы көнеткенде болып жоға? Еду Е-Якутия, оны Е-Якутия точка ру. Е-Якутия, күскай көріп олықта ұқтарғыр Еду Е-Якутия, а районнар олықта ұқтарғыр Е-Якутия. Хорошо. Оты бұл жеттен тақсыбаққа өңіні Туханар Джон білген қамсағаның ұрды. Онтан бұл бұл сұслуғаға кейден өңіні таба туғанары өсі санатығы қарай? Ол қанымын кәсем. Білген күндік кісті әбіркет тәқіна бұл сұслуғаның өңі, оны ей көте регионалі порталын өңі тұттыр өңілерінен туғанар кейіл бәді. Оны өңілерінен туғанар күтігер бастатан тұран бұл сұслуғ Үсет аптақ.
басыгы тапа болар паспортын данны, снилскыт номера, онна телефонгут номерин сурияғыт. Ол кәнеттен кесе таба бұл госуслуги портал бірбекке ағытардық мөндергетін. Паспортын, снилскытын бірбекке ағытар. Ол бірбекке аспытын кенне үйесе таба подтверждение учетной записи деген болар. Ол подтверждение учетной записи астақтарына кенерге бары өңілерге анырылырды. Бияқа телефон келі? Истебей түтөй кейінен? Алло, здравствуйте. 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 Бұл мұмалу ұттан бапрос беребет? Истебет. Бұл бейге бұллағына үтөй күннен. Бұл бейге, например, қыржағастар бұд 6-15 астақ жүндір бұл пандемиеттен алыптан, например, таққа баттар. Сіпетті қоғаған кейі көйін бұл мобильный дептінен көйін кейі көйін кейдбәккен, интернеттінен өй кейдбәккен. Хұрық қыржағат жүндір, например, бәйлерін пенсионай тұқтарына үйді көйін табылы бат. Оның жақайтық көрі ғой тегеге. Гырхан бағай бейсі бе, интернет мүлтіғын бап құлаға. Білден тұрар құлауыра артическай ұлыстарға спутниковая связь, олген скорость передачи данных, оны, конечно, бұтан ауыз болар ұлауыта. Именно өңелер частарына бапростар бар болақтарына құлауыра бияға офис тақпыт, құлуға, Момар үйініңгар. Уже рад төлел әбет сотрудник тақпыт. Тұғынан әнтен етергілі ұслуға өңі бияқа бия офис бұтырың ғолылар болған әнті барынан оғынан құлауыра бұқырды ғастарға көмәлі өқті әқпеттен бия үйді білі әқпет. Онтан құлауыра бұ өңі ұмфыцыға құлауыра мәйі документыға ұңғылуа болағына бұтарілікті құлауыра пенсионный фонд непосредственно отделенеді Момар үйініңгәреме бар болықтақ. Бейі сатрудник бұтығар қолауыра бұл жуанын ұққытын сөп, италға ұққытын сөп, дүкімейінің ұттырарға. Онтан бұл өңі қолауыра бейі офис бұтығар ұңғылуа болағына, ұжы онтан пенсионный фондарға бұл Момар үйінің кен ертіқ сыққынады. Это понятное дело, то есть, Терген, хоту орионарга чахче интернет рахаттар дах. А ну-ка, ага. Ты, үксін рахаттар улыстарга. Хэб, бияқасы, әрең кәлділер, үтөке хәнен, істебет? Дырауыларын. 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 Мен бұланы дүкімемі сөтірен кәліспетім, бұл квартира кені. Туқ кені дәй, бұл сөйде дәсі регистрация зенден әнденен әтеді. Хәп, қасылаққа қаған сөтір біккеді? Бұл көгін. Аға, оны бастанавливай деді қытым бағыра атта? Да. Аттан, білігін? Білінге тұрғынан свидетельство о государственной регистрации собственности документ берілдіпет. Кенен ұтығар выписка из единого государственного реестра недвижимости документ берілдір. Кенен болғана толыру те свидетельство о государственной регистрации права документ алып толыру ғалбыр. Ол документы еге беге кенер бедегер кәләңгет запростан ұлы қытын сөп. Ол запростан ұларға егеттен паспорт ғытнады, снилс ғытнады. Онына Кылылар болылағына квартираға олата недвижимость көт, любой недвижимость. Кадастровай нөмірі әбетер сүрін характеристикалары. Құрдық адырға, площада, маның білер болық тақыт. Тойтықа запрос оңалдырығар, заявленияға ол тұқтары данныйдыры, ол информацияны әбейәт қайыпыт, ұказывайдық тақыт, бейік тақыт. Тойтықа ол данныйдырға олығыран выписка оңалдыр. Ана выписка оңғылылыра 5 үлі күні, 5 үлі күнінен выписканы олған. Әрі-әрі әйті документ түлі бірдәқ. Түлі бірдәқ. Түлі бірі болғана. Чақ оғыр әйті көрәтшіпіт үйтітінен, кенеға самы есіпті бәр әйті свидетельствоны сол бұйыр документ выписка из игрын обоснаны характеристиках из регистрированных правах тенатынан. Кені ғыната олығына 4-6 сақ көбай, түлі бүрін бейі кейін метереме қайдақ бар түлі құтын. Хәп. Бия қосы әрең кәлілер, үтеу кейінен істебет? Ға, ғағы сәрдің бұл. Ға, ғағы сәрдің? Ға, дырауыларын. Дырауыларын. Дырауы.
Здравствуйте. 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 Свидетельством. Свидетельство, она блин, королевать выписка дети. Я что, она меня рга свидетельство вынула, мы баравн, да, или какая-то. Антон, блин, ол свидетельство, хембир, урук, лубы поллакатна, ол свидетельство, блин, да, она юридическая кюстах, обраган кавиарду, хаирду, надо того. Ол свидетельство, нам хембир, и никитин, вот он, то, он, улар боллакатна, ханнамита, Теддихкатин хаднамите идди боллахтарна ол свидетельствонан кей хоутуханар. Олеген, ура эрдетіне өксыр нада тоқ, мен бұл свидетельствон нада тоқ болладен. Равнозначный күштах. Равнозначный күштах. О юридической өттінен күйхетен. Но бұл документ хүтеретін тұғынан өсігірді кепсетей хан қол. Врача, бір самы сүрін документ мүт паспорт бола бұлады. Қолыра паспортын хүтербек кей тоқтан халыры. Бу энгэ офицеган болот. Паспортын хетербек кихи мастатан туран госуслуги нэнгэ паспортын столга электронное заявление берен надо. Онна уже непосредственно паспортын столга тиен восстановление паспорта деньгэ заявление горьон надо. Онны тэнгэ онна тиен сразу временное удостоверение личности деньгэ оттурунцэ. Ол паспора оттур бремя тигэр. Он пока временно зарегистрировал хаджан. Кулгас кем не джихаджар зарегистрировал хаджан, да, чоуна? Паспорт не стол гати. Сеп, оттам бу, ханнык пособиялары, онна атын телебюрдери, чопчу МФЦ нюне тюхарек хави, токумонлары? Оттам бу, МФЦ нюне оңағылар, пособиялар, оңағылар альбек. Это когда ого идага пособията ден бар, балтра саған толор дылы ого пособията ден бар, единовременное пособие при рождении ребенка ден бар, рбек оголах джекер генге компенсационная выплата многодетным семьям ден бар, норовка телдер путинской пособие бастыкового на осеновской пособие ден бар. Вы себе говорите, что это был медицинский сертификат у лартера Косептуди? Я говорю, МФЦГА. Ага, МФЦГА. Страховой, да. Страховой. Страховой у Лана Сахами Страх. Он набрал лартера. Страховой компания один. Все, потом был Уссахаттан Септитигер Дьери Телебербарди. Ким не катухуланары? Не Уссахаттан Септитигер Иссахаттан хэтэтигэр дээттэлэбэрэй болырыгын Россия президентын орахына кирбэта. Эскэтэн дээкэрген офсэр дэхуэда, камнахан яхэда. Бир кэхэ түнгэ пэттэрэ паржэтэшны минимумтан улхам ботақ болдағына бутэлэбэр ананар дээн. Ого Иссахаттан хэтэсахагар дээрэ. Сэп, эсэ, бир кэрэчу бэтэрэйэн кэлэ, өтэй кэхэнэн истэбэт? Алло, дорогой, вопрос по. Хэппи, Стивен. Бо, тюрден се. Онда бо паспорт бон лоратарван госуслуги тохтон заявлемен толар дамде. Каска тюхен хаян бараман. Анна вала на заявлемен тол бутын кенттен некуда падай типде. Бир бет, то есть мен сюгастаган фатсыга берехан бараван, Федора Попова берехан бараван, или Канаданы берехан. Тон улбатты. Кадаханаман олтыгын ир. Электронные госуслуги, заявление о том, что было хотено, он на чугастанге паспортный стол подразделения тен талахотен надо. Оно талар гатир адрес кетен хориягат, адрес кетен хори дахотна он на кеме кордук таккар карта. Ол карта на карта киренге чугастанге паспортный стол подразделения тен талангат, он на хортаре хотен надо. В наше время мы можем успевать многое. Начать свое дело и развиваться без границ. Стать профессионалом в любой сфере. Устроить свое место, где тебе комфортно и хорошо. И где бы ты ни был, чем бы ты ни занимался, госуслуги могут прийти к тебе на помощь, чтобы у тебя всегда оставалось время на самое главное. С
сеп, от том бу устаретен сетте тригер дери саста пособилар тунан усекеп сетях пет сеп. Бригин би яхосе ойти кид девгалахта. Ага, сеп истебит, ютю ки хенен. Карала. Истебит, ага, ойти гитин берим. Ага. Он тердин сана толар ого. Колор пашпар ларгар документын. Ага. Он тердин сана толар ого. Пашпар ларгар мпсыр гатиерду или баттырду эвэтэ трэппит бэйтэ документын иджен берен хэпту. Он тёт састаг ого. Пашпар ларгар. Он тёт саган толбуд ого. Паспорт ларгар бири берилер. Олата 14 сагын толбут күнүттен 30 күн игер кине заявление берилдикте паспорт ларгар. Ол заявление берилгер каяндагыны төрүптүн кытта бете калсыранады. Тоо жетер кине заявление тегер бете элитин баттыр. Ондан тон кобра. Эти хорок жондор оғылырын енде қалбет түгендер бар болады. Ол сұйға, тұрдыққа оға бәйті әлейтін баттықтағы жәдіне. Оның ауылығына, ол бір егер сатан қалбет ағаны, кені бұл еге кеметінің атан паспорт ұлдықтығыр заявлене берді қолыр. Федор Попова паспортына керіп госуслуги через заявлене берілдір. Ол ең оғыры беге кеметінің ұлығын бағарар болығына бір егер кәлін заявлене бірін бейдіқтерін ады. Хәп, өсі бір істә чүбіт, күрі чүбіт әрен кәлі. Өте кейінен істә біт? Өте кейінен. Мен бұла сатаны контракқа бұл марта егер күттарын жылғып, оның ұлағына. Сатаны контракт ұлаққытына атыры ұлды семей басовияға бұғылдар келдір. Ал күдік тұл сөмейін тұрнатын. Өте үстерікті хәттілерер келі хаста басовияны едір. Социальный контракт ұлбыттыр. Тұғына әтір болаққына опсайынан бұл үстен әттелергер дейірі түлі бірі қайыр хақуынға бұл мұсыстыр ұйынға кәлін кәлер. Мұсыстыр ұйынғар оларге керәрі тұрыр. Әп, ол оны біліңге тұрғынан мен білер бінен социальный контракт тұғынан тұқтатуға информацияты сонына қоқ. Білген ол прожиткен минимумтан кіра қамнастақ, дұғыттақ жүндір ұлы тұралдылар. Ол ұлары екендеғаны 5 ай бұтыр, ембер информация тақығыға дейін. Сонын тақығыға дейін өтепті. Өте ұлары ебе оға керері тұрары бітті? Бұл мұсыз тұрайыр ұлары екерері тұрары. Чуылан әте пасобия. Еменні әте тілі бірге. Сөп өсі бір күрі өте Мені де тұғы етіқтің барымын, қолы бұра бір жебін, екі жерақпен. Оны ұлағына дәрттің ұлтыра бұл тәе болар ек. Сыныты тәе болар ек. Таңне... Сыныты тәе болар ек. Бәғат тұғдық бас біләтшігі тұ, әбетер қасты кейі бас біләтші тұ. Собственник. Кіне аңның? Общая долевая. Общая долевая. А ну кем я хабилах тигити? Бирки я хаб. Олки я гад. Бирки я хаб. Я гад. Бас билетчи бы это нан, блин, как собственник зарегистрирован до, а ветер кине хамарды собственник. Ох, а то бед от неделя. Ага. Все, вопрос к тебе дайте. А там анник блинги тургунан, эти общая долевая собственность, ну человек такая. Бахки бас билетигер хаджар недвижимая белахтирга бирки бары бас билетчилер бары бирки хаха белахонгар болахтарна борстой договорунан договор дарения онгатран белахтирхтаранша ол борстой договор дарения белера эскетин сатир болахтарна бу договор онгарахнугар белера эрде онгарах жуот опыттах болахтарна белера ол договору онгаруннар бейхе қағалыннар регистрация тұттырықтырын әп бейхе кеметі керіп. Оны тағынан әбетер бәйлері күйен оңыр болып қолықтырына платына түлі бүрге, атын қоғыра организацияларғы дұ, юристерғы дұ
хаяннар заказтаннар договором оттуруптурса. Аны таганан биеха эми бебит төлөгдөх өңөлөкпүт составление проектов договоров. Ол булгана 2-3 жолдор бир проект договора биеха календарь менен кабыл оттуруптурса. Бие аны бар кимдер этеген олдор келен предварительно оттуруп. Табу үстереттен сеттелергер дери пособие үрдү дойдены ипттер. Бу уларды кирерден аны көйдөбүттер. Бала чаретне кайдак баарабыты. Ол эти телебер үрдүрүн тоонун пока ухан анын хоспонлар. Со именно пакет документов улар ер. Пакет документов улар ер. Он каркарлан ичи межведомственное взаимодействие Дембарса, Пальбахпая, Блиман, Хлора пособие, назначает Иргабу, он будет Джоннер замечает Даутера, Хлора заявление Сурьялар, он на паспорт Дарм прикладывает Дил. А ты на эту тему была на Хлора, был доход Тарын, да, Биргал Роллорун, Хлора Кимнин Роллорун, доход Тартян не составляет Дирын. И все документы были уже бо соцзащита, бета межведомственное взаимодействие Денбередегнен. Олар бәді атын тәлтелерден еді. Ага, тұстан бедімістілерден запростанылар. Сүрінер олар еті ден именне ішінде тұрыр. Холовыра. Отшауына олары тұй керерденнен, бігей тұқтен өйді бүті холовыра бұқ. Ирденер документынар олар яқтарын сөт. Надал пособияны назначай дырғы ирденер документынар олар елар. Но при этом холовыра бұ заявительтен, холовыра да интересті ақкеттен. Ханны кара пакет документов эби берилер холовыра тоқтулар ибат. Бәрәдегі олар ер технологияты жаққа да. Но заявитель оны ашушайды ол. Именно беге өлеуіт ер олар елар тақсалдар. Тәрілттелер өлеуіргер. Сөп, күрі өтші бітерген кәлі, үстебіт, үтөке хәнен. Үтөке хәнен. Мен маңның вопрос тақпын. Эти до и после родовой декретный отпуск хачталар боллақпында мен единовременной выплаты албаппында. Қандық единовременной? Единовременной ден туары выплаты бар болар де. Единовременной выплаты при рождении ребенка ден бар. Ол выплаты оғы түрі өтіғана соззащитын үйге олық қағып, олы бәтір түріппет. Береме терапит үлелер болдағына, кені ол работодателі түліқті, бұл едіне времені бұл платаны. Маны бұл оның соц защитаттан чол қайдығы қағып болу, да? Едіне времені ден орсайында 2 көрім түліп бар. Рук-руқаттан барыта едіне времені пособие при рождении ребенка ден атта. Етіне ол дайте айталып бүтін күрдік үлігіт, әбетер кімдағыны 2 терапиттер екен ләғап уақытарына соцзащита көрір әді. Өте көрір әді, білейін дағыны көрір. Оны тағынан бастығы оға түрі тағына единовременный выплаты ден бар. Лабитар Нұрокқа білдерінен Айсеновская выплаты ден. Напер, единовременный бұл өте өңі доходтан ең тұтылығы қоқ. Бастығы оға түрі тағына онына тоқ әтеде Өскөтін брак зарегистрирован болуына барларгар көрілді. Әйдөнер, өсі ұйыты кейді сир тұғынан. Өте кейінен істебіт? Здравствуйте. Здравалары. Здрава. Аға, мен тұқ тұғынан етарымына көдетіне етімені шастық тұғынан. Әп істебіт ұйытығын, аға? Аға, тұқ, 2016-та қатыр болпыт. Оны бірін Екутерінен керен сверкаларғ департаменту обращайся к нам, надо было. Джокуской кора, который был кута очередка, а че она была департамент имущественных и земельных отношений окружной администрации города Якутска, где интеллекта бар бухалора очередка, сир очередка бахалыр интеллекта. Кенелер была она основной халора Тойоттара Ленина 15, типа мэрия здания Тойоттара Алтаситайска баллар. Тойоттара, Антон. А так была она бу документы оңорор холовыра тәлтелері бу дизодиян кылгастык ата атақына кенелер была она подведомственной тәлтелері агентство земельных отношений Октябрьская 20/1 ден бу руку
гостиница Якутск, те не здания, а визитайская барта или таваранга тут точнее дыхать не надо. Тоже Тергин, Холовра, бо ей Якутия бар реестры, кинелер информационной системы, ларнан, кинелер реестр дартан, тарданулар Холовра, тагарер информация, он костер, ей Якутия только порталга. А, шик. Он тебя бахтя 5-21 тем сверкал. Да, он на барану точно идет. Надо тоже. Куна и принимай долго? Он вильбятим. Тугунан ханкамит картографическая материал, на номер дрин улангат холовара точно и дам барангат барахаджар гутордук полу. А, все хорошо. Спасибо, до свидания. До свидания. Он тебе улуска пропискала Джон Джакускайга. Умэнен туханарга. Блин, была она энергетическая холовра, законодательный уровень, экстерриториальный принцип, закрепляйся, когда нарек, блин, холор киренерся. БМФЦ, вот я была она, был принцип кирбитератта. Хороха услуга, хороха района лерга пока вар, тоже терген, бо аусюс того на вас услуга лерга вар, ты рылында она разу, у лартыны киллеры халактар дагалас. Сюрюнюр была на экстерриториальный день, тохтен, в общем, вне зависимости от регистрации по месту жительства на территории республики день. Холовра социальный выплат она от трех концов. Холовра была на абы районы гор прописка лахкиги, холовра была тергала и еда, хана мама была бы джакузской корока каляр, холовра хайда гара олох балганятнан, холовра джакузской корока уханкана халарда. Но при этом была на Соконе дебилина была на по месту прописки заявления там тут тарихта, он соответственно к ней и на раз пособие лар назначайся конфтахт. Она была бьемин труд только тарих все еще лава это соглашение заключает опыт, он на блигим была на МФЦГА ханник багарар района тут тарлыву документы, бьей бьявит или сеть потынан бьявит ир итавут, то есть бир офис таники с офиска. Он, соответственно, ол офис пола на бо пропискалах усызынна документердер. Он был пола на улаханулар екерде, бо феврале 15 чалатыттан. Орос реестр, де улахан холовары тарелитте өңелереме экстерриториальный принцип так берелелер, то есть вне зависимости от места регистрации уже дойдудуне. Холовра бо орто халма холовра олорор киги Москва холовра джелях поллана он кими хар бляхтием багардагана инники жилларга холовра джакузка корака кален росреестрге бетер холовра обращайся к нам поллана блин во орто халма вар МФЦ отделение тертием холовра заявление тут тарынсы он на холовра илар улам улам киренереллер каракаралан холовра вот он Улхан өңелерге, улхан тәлеттілер өңелерге ремелер елар керен ерелдер. Сәбәсі бір қалғалақ кейерен кәлбіті бұйықа. Бұл Е-Якутия портал үлетігер технический алғағы көрдіре тұрар дейін. Бұл манна түгәт яқытады, енді түгенге қайдақ қыналылары? Технический Е-Якутияға жінден нөмер бар болықты. Ағыс жағыс сүстен нөмерді ақтан ағалынар, зе боланы технический поддержка нөмері. Оны зуынаңы қолауыра ұйталағы қытынсәп. Әбетер болғаны, ішіне чат бар деді, оқта, чат оқа жазе. Әте, чаты оқта, өтшіне ол нөмерге келді. Өсті түгіл ханата бұд, ол нөмері қастеді? Ол нөмері құлықыма ең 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 көте бей барта бұл бол батақ. Өлі болғаны, мен құлығыры өйбір қатығы жоқын ол нөмері. Ана әбетер үлі бір еметер қолуыра бейі ұфыцығыз оннан әп қолуыра. Ағыз сүйс, сүйс аровны, сүйлбекке 16 номерге зонна холовра калгатын үлләстен һәп кинне ян кардан бер яктыр ханна тохчен вопроста обращайся к нам. Сәп оттым бу әлбәх оглох галга ханлык пособиялар чәпчәтиләр баллары тохлары ты кибде ди. Әлбәх оглох галларга билгән бүтсенеңе нарас пособиялар готырып кахып, ул курдук марны петем курдук компенсационная выплата многодетным семьям дип бар. Әскөтін декергенге, үлбі қағылақ декергенге асколоға табар болығаны, ол асколоға тұғыр, қасыл айы асколо форматын ұларығар қатшы көрілді. Әп, онына нұрокка тілдір айсеновский бұл болтадың бар.
кимиэл бахаула хаулар тох жекергенге. Оно таханан республиканский материнский капитал денег отрока хэп. Вот ценеге. Он на удостоверение многодетной семьи денег отрока. Удостоверение многодетной семьи этого на гавсир балакана белегин. А удостоверение и кетеры петерге берелер. Олата етигер, он наватигер. Удостоверение берелер. А то чепчетине туганарым туганан справканы хембир ханнавары и дилерди. Он был справканы электронно улыхтын хэтту. Электронно ей куте портал нынге кирен улыхтын хэт, бу справканы. Пособияны улыхаджавыт туганан ген справканы киренген хакаста хэтын сэп. Эскетин оригиналы надо болдағана, он дүктегенге соцзащитыға эргенгет оригиналын эме көрді хэтын сэп. Оригиналын начан эме көрді хэтын сэп. Хэп. Беге кылгас тоқты бұлға барабыд, ол кәнне кәпсеті бетін салғығы бұд. Для того, чтобы просто отдохнуть или поработать, вместе посмотреть любимый сериал, нужен правильный диван по выгодной цене. В марте в Азбуке Мебели скидки на диваны до 30%. Надо торопиться, если хотите заселиться. Двух- и трехкомнатные квартиры в 16-м квартале по улице Петра Алексеева от ООО «СПЗ ДСК-1» 33-13-28. Магазин «Люмен Плюс» предлагает широкий ассортимент изысканных и практичных люстр для любого интерьера. Мы внимательно следим за постоянно меняющимися модными тенденциями и смело можем объявить, что только у нас самые доступные цены по всей республике Саха-Якутия. «Люмен Плюс» – индивидуальность, воплощенная в лучших традициях. Уважаемые якутяне, если вас призывают принять участие в массовом мероприятии, знайте, оно законно, если не носит противоправный и экстремистский характер, согласовано с уполномоченным органом, проводится в период с 7 до 22 часов. Организаторы старше 16 лет, не ограничены в дееспособности и местами лишения свободы, не привлекались дважды за правонарушения, не судимы за преступления против общества и государства. Деятельность общественного объединения не запрещена. Участники не должны скрывать лиц, распивать спиртное, призывать к беспорядкам и неповиновению полиции. Напоминаем, что участие в незаконных публичных мероприятиях влечет административную и уголовную ответственность. Будьте благоразумны, отстаивайте свои права законно. Бу сибир, короче, вот эти вот утенцы, тетигер дери, сама добрение будем делать, но по мусу старый гахаттан заявление тюхеревин до девять. И те не берите лахеб, и кё говор ласлджавин, но много крокем утенцолар сама, он на заявление оглор бун барларин сурьевин до дня идёт. Эти итига хадеп пить. Эти телеберге, истинно телегер дери телеберге заявление, и ки столбик толлар оглор. Ол көрдік бастықы столбиға кемеға ананар де. Ол онына бұл ханы үстіған толбыт қырауатын көрген сөп. Ол көріне информация өчеленің семейден келер, онына уже оғыларын барыларын сөргер. Ондік түгенге бұл ханы үстіған толыр оғылыты бір, әрі бұл өтелі бір ананар болыр. Хәп. Бұл әме көрі өтерен кәлі өе білуттен. Өте кеңен? Оно было на тех паспортах, верду, оно на каверду, где не итарм. И тебе спрятал пругом, он там никаких вопросов был на отдохолах, ломер. Отдохолах, ломер, говорила она, а эти Айтеновской, где он коррюллер, он на тох син коррюллер. У Хайбагин, который отдохолал, по месту жительства был арду, или же коротко не трогал, где не итарм. Только год, алар баллар и соотца. Так, эти дарственные он тут пьет эти блинги тургуна, блинги хакунер девлинен технический паспорт
бо хаяндаганы надалах тем булбатах. О техническая паспора бета бета скотин багарар буллана. Эбетер ханнемите идди буллахтарна. Он оттуронсер. Он буллана кадастровый инженер дарговоран оттур. Кадастровый инженер дарден чаханы тертилер. Эбетер чаханы джондар. Эти кадастровые ливерны жаргар. Онтон холура бевер надо дир эвип буллана. Канна да демет ким данет девет то хаданна то хо бу бебер олох чопчунады деп булгана блин ол документ нада то хо это ка иде сама самалы кирбет единый государственный реестр недвижимости ден ите реестрга каз бидди недвижимость тогнан информация параметрдара барта электронна кирет жол ол руку кемге булгана барта кумагынан оңолдары бип булгана онно кыжык аяндан адаты техническая паспорт. То это ка ол техническая паспортга характеристикалары параметрдары барта йылла жылдар. Билген ол барта электронная базага кирет. Улен техническая паспорт деген билген онату. Выписка из игры бар болды. Онан сөп болды. Оттан бу ого пособиета. Мир картага түһере булгучулак то. Онна атан исе ипотезаге. Токтен. Албаха галах. Айсеновская онна исе халды. Бо мфтнинге оңголлар өңөлөр этер балакана байсеновский тили бирден бар компенсационный выплата эпетим курдук школа форматаларга катча көрдүлөр онун эти очерек тоона иттеди электронно Якутияныңе билген очерекке туруктурунада основное требование эсе албак оолокторго очерекке туруларгар 5 сыл прописка оолар бу земельный кодекс республика кенинен туролуу яах оолора Очера сирия холора без сил пропискалах полахтар не берелдеш. Но я велю администрация ты говори талары бите олар точно холора очера катуроллар ду разу хир берелдер ду холора арастан арас арас районларга. Чугускага холора очера катуроллар. А то на районнарга холора разу берелдер. Очона бу угна администрация ты там барам билсен надо было. Но вот критерий дар дахтар, ол критерий бир критерий нан холора эльба холах полохта, он бесил холора пропискалах полохта. Ба о районга холора. Он на ола. Ага. Сет, эйденер. А на те, че ого пособие тыгар? Тенёка. Мир карта га тюхер бунгучулах тоген? Мир карта тюхер обсайнан гражданин пособиятын тілі бүрдерін мир карта ұлықтақ тен бар. Ол бұлдырыңаттан переходный период тен болар. Тақына антуя болу тұрар. Онына біліңі тұрғынан 5 сайын маңдыңғы күнігер дері ұғата. Бұл переходный периода. Ол кәнеттен бұл күтчу мир картаға ұлар болықтақтар ден. Әмет оқ бар. Жатты бұл юридическай өңіні оңыруғаны тоқтуғы. Юридической өттінен өңіне хайда хоңырауту, етірігінен сейлей. Бесплатная юридическая помощь, көмет өңіне етілаға бұлақты. Бесплатная юридическая помощь тен қолығыра бұл незащищенным слоям населения қолығыра оңғылдарса. Тоқ бар қолығыра правовой вопростарға бардығар көмен оңғылдар, то есть консультация, исковой заявление. Аны кара юридический документтар, қолығыра договордар, до, тоқтар, до, разъяснениялар, до, заявлениялар, до. Только олана по уголовной вопросторга, уголовно-процессуальный вопросторга, он предпринимательство, оно, которое қолығыра сығына оқ боллағына, әрі оңырауы, тоже терген есе вопросторга бе, қолығыра соқуының әсініне өң оңырыр, Полномочия отцов. Бухалаура, бу категория кимнях кирелери. Эльба холаур джоннор, инвалидтер холаура, битреннер. Малочисленные народы севера не кирелер. Он на бухалаура. Сайт сэр Мартези перечинди. Кенос перечинди. Сэп, бихасэ. Эренкеллер, үтөк кеген истебит. Алло, дараларым. Мерхаба. А мен Викалап менде аны сылай барабыз. Бул чыгылар атынан аны бир чыгылага кайыр күдөн турук мен апта. Сетул, жедик стөдөт.
Если ты говоришь, что ты любишь вопрос, то са документы варь, да? А, са документы варь. Атнатын жалай варам, тухтырам. Челлар атнан, ну, бир челла кынгэ оматтыру гудук, каяхун хапта. Са документы варь, нафыцы варь, бапыты. Ага, бие кеммитигер, бие кеммитигер са эти разрешения тун ухатытын атар бала. Са разрешения тун ухатытын өнгэтэн ухалдуват. Эти өнгэнэ, Росгвардия, хайф, амара. Госуслуга, ну интересно. Она заявка там бартен, госуслуги не уберен надо. Она была она минбилер бинахал бу из БМ тус олак путтан ден. Билер бинен. Эти разрешение болжага келен иннине бир иннине берилихта заявка. Она хаура ол разрешение это барта, а то на тенке мне берли плана олата хаура, кине хайдактана барта не бир болжокка гаем бирка вал. Оно тохто дене ник хава бигер гетене терка ум хох, бэм эти опыт путне тен. Если тур хатливун, оно то сюблем это разговор диаттан, виталастан сюблестин. Эп, ага, махта. Юридической, кому ты хнанкер стелар бутти, ага, чонна. Эти социально незащищенные слои населения, да? Да. Оно, кинях кирселерин көрекко хэпта, чона сайтка? Сайтка көрекко хэп. Многодетный интер, то есть альбах оголоқтыр, инвалидтер, бетеренер, малчишкин инвалидтер. Ага, Ахсана Нуруктар. Ага, хэп, оттанча уопуска кеме чугаата. Ага, кронисаты гартақсар паспар бутын хайда гонготтыр обутуй. Төхе бреме барый, онна саңа образиэхін. Он Загран паспорт то на кепсир была хана умфатсана нага блигин. Санга образия на отрокахаб. Загран паспорт на 10 лет с биометрическими данными ден отрокахаб. Оно блигин биха коракка. Лермонтова сюсирбе үс бар отделение утвердия на отрок тренцет. Болжага бирый болар. Он на госпошлина телебердах. Госпошлина на размера без тенча был. Буманы электронная мебель кэп, госуслуги нэнгэ. Электронная бирэ была хатына, она отут брэгэн тэпсилях был. Госпошлина тэлэ бэлэ. Хэп, эйдэнэр, ха. Аны жэ туту сезона чуга хата. Саңа жэнэ туттар бар тоқтан сағалывыны холыбра. Алгоритм пүрдүк харан. Этияқытта бағалыстан. Чағына жэнэ туттуға. Чағына жэнэ туттуға бастан тұран уведомление о планируемом строительстве Демберлихта. Ол уведомление на биги кимитереме лавут. Ол уведомление берерге самый сюрин девилдереден тугуй. Самый сюрин девилдереден кене джетин тутутун эрдеттен бланнан параметрдарын чопчу билен келихта. Ол эвитер сюрин параметрдара бу сир границататтан же истене тигардылы тэхэ расстояние лаган бартын чопчу билер булыктах метретнен. Метретнен бу градусительный ирдебил бұгытынан бу сир границататтан же истене тегардылы 3 метреттен каратуық болықтах. Арыта де. Арыта, ага. Вот, оно тағанан сир, қандық бағар сир холыбра относительно сторон света. Олы ветер соқыту, соғыру, арқа айлинде. Мандық правильно қағанда турбат. Криво турон хэп. Олихин, эти арыты, кене относительно сторон света бухаран, сурнан калихта. Ура, хотугу илингили өттіптен бачы метрі, соғылу илингили өттіптен бачы метрі. Вот, онна ону тағанан, қас әтәсті ажайны туттара, онна әтәхеттен тұтылуға хоқ, сірге бұ же қас квадратный метрыны улан турра. Улта, ну, человек таха площадь застройки. Улта серегер, тэхэ квадратурны улан турра. Это хэттэн тутулуга хо? Это хэттэн тутулуга хо. Джамнар исэнэ бук кэлдар. Нар, сюрин үксэн, икэ тэстар джэнэн хова туттар ави полактарына, опсай площадьны ыялдар. Унтан кэнэ буллана именно бу серегер турар площадьны ыялдар. Вот, исэнэ заявление берэллар, ол берэллар ер сэддэмэн документы, паспортдара, онна ол параметрдар надо. Он на белым багаларнан топосиемку один документ бар была на топосиемку на багалдахтан ещё. Вот эти волла она урубку кенгне разрешение на строительство один бар. Ол разрешение на строительство он нугар блиенти уведомление о планируемом строительстве один бар. Вот ол уведомление о планируемом строительстве тюмюгнен
кинерге тох калер. Соответствие планируемым параметрам постройки идёт уведомление калер. Ол уведомление на лаллар, джелерин туталлар. Делерин тут там баранлар, кадастровый инженер говоранлар, технический план акастылыр. Этими хоуру тілубердахуңы, маңын эпилерін ағабдудым күрдік чағанай тілтелер оңыраллар. Технический план оңаттырым баран уведомление о завершении строительства еден берілдер. Кирги кеметін өме берілдер. Ол берерігер, кене ол бастықы уведомление планируем строительству берерігер, сурибуд параметрдарын, бака ол параметрдарын, заявление ты хаяна субъекта. Ол тюмегунен, кине ол заявление тюмегунен джетин регистрация улар, он на кадастровый учет который улар. Тенгенен. Он только та госпошлина тюлебердах, весьма обленсов кулар. Хэт, ага, эйтенер. Аны же эме бир көрөчү бит эренгелле. Истебит, үтөке хэнен. Ага, мен барбыт. Ага, итегитин. Итегитин де. Итегитин маннык. Мен оғам коракка квартирала. Онна болана тыраға чағына еля. Бәте болана инвалид детства. Икі оғыла. Кергене ме инвалид үлелері. Онна кене ханнык налогуттан баққылануын шөбі. Бұ квартиратын налогуттан дуа бәтер тыраға бар жетін ханнык налогуттан дуа. Хмайор, я хочу сказать, что мои документы МФЦ не ник налогуват. Налоговая. Налоговая напрямую в архтерн надо, и тала архтерн надо. Ага, все, динер. А на тонче чо не те диету ту ту не те барта МФЦ не чо налогуват, да? МФЦ, те барта МФЦ не налогуват. А на то ханан бу блинге кем идде блине. Аннадаван барбака кэлбэкке. Джейлэриттен олоран e-yakuti.ru сайтынан электронный билеттен эпти заявленены икен, барат икенлерин қалғырады. Удемление планируем строительстве ме олыс чойдык эрі мынык хаян тұрар, оңғалдын тұрар, келдерілін тұрар e-yakuti сайтка. Кеге толуру өйдінер, кеге қайдақ бағар электронный берер. Онна удемление о завершении строительства ме электронный e-yakuti через Нынгі айдақ бағар берехтірінен. Хеп, аға, мақтал. Білген юридической көмет ұғынан ролик көрек бүт. На территории России проживают 146 миллионов человек. Все мы разные, и у каждого свои права. Но зачастую те, кто обладает большими правами, не всегда знают об этом или не в силах их отстоять. Ведь для защиты своих прав человек тратит свое время и деньги, не всегда достигая желаемого результата. И без поддержки и помощи его право остается нереализованным. С начала своей деятельности МФЦ Якутии организовал досудебную работу в интересах заявителей, а с 2013-го внедрил бесплатную юридическую помощь для социально незащищенных категорий населения. И благодаря автоматизации процесса юридическая помощь стала доступна всем жителям республики даже в самых ее отдаленных уголках. Письменные результаты готовятся не только в форме консультаций, но и в виде проектов жалоб, претензий и исковых заявлений в суд. МФЦ Якутии также ведет работу по повышению правовой грамотности населения, и в рамках специальных акций «Дней открытых дверей» было дано более 1300 консультаций по различным жизненным ситуациям. Сегодня многофункциональный центр как проводник в мире услуг с высоким уровнем доверия граждан все больше ассоциируется с защитником прав и интересов каждого жителя страны. На примере республики достигнуты следующие результаты. По статистике, каждый третий якутянин имеет право на получение бесплатной юридической помощи. И за 6 лет им оказано более 35 тысяч случаев правовой помощи как в устной, так и в письменной форме.
Запросы заявителей поступают со всей республики, и удаленным способом принимается значительное количество обращений. Но сроки по ним такие же, как и по обращению заявителя непосредственно к юристу в головном офисе. Права граждан отстаиваются и в судебном порядке, и более чем 82% судебных решений выносится в пользу заявителей, а уровень удовлетворенности по итогам работы составляет более 95%. До сих пор не верится, что я вернула права на нашу квартиру, и, честно говоря, не думала, что это возможно, просто обратившись в МФЦ. Спасибо вам большое. Хотя бы она МФЦ, но не налоговый вычет. Налоговый вычет МФЦ на налоговат. И никита хлора рад хамай хална вот там да кирбета то есть зергин хакону нан бо вычет была на инговатах. Ну имеется в виду государственные инговаты. Кинни была она блин хлора личный кабинет на налогоплательщика день сервис пар электронный. Он была она тети королер. Лора заявка тут тарелла, хочет юрдлю тети яр. Блин, была она лора и лар киренераллер, но лора была она был личный кабинет на электронной форме тут тардана заявление тен. И кигалы куререллера, он на хачины причисляет лар к чамбер. То есть, лора был интерес тяхки, лора налоговая гау кумаганна тут тарбакарери, электронно тут тарара блин табагастах планер. Срок тарна. Электронно, что она берет, он тут как бы стаснет. Личный кабинет налогоплательщика, один сервис пар. Вот там был МФЦ, тиер кыгасуах, кихе хайдах бу үңелері туханары иден. Бега холовра, выездное обслуживание бар, айталка сирма. Выездное обслуживание ден бар, беге үңелер бүтгер, анна заявка берерге, эти гараси линия арен заявка берек кахы, выездное обслуживание. Ауған тасастырын толбыт граждандарға, онына инвалидтерге, бастығы екес ғырпалақ инвалидтерге басқа болы. Ола ата бұзы яқтыққа бербіттерін кенде, еккені дейлі еңен бұты специалият ең желеріттен үңеуі берерге заявлені олар. Ошаны саяпқа түйеректерін әді, да? Аға. Сөп. Ана бұл ана бұл үссі атын қандық көмелері ұлары ұмфыцығат ие қосып үйден ойды. Ұмфыцығатын лейін ұлбақ үңөбіт, именно бұпасобиялар дағаны әттіққіне мат капиталы дұғаны тұғынан көпсі әттіққіне. Білген әттіққіне үс мат капиталын отыру қойапты. Көрін бар. Федеральный материнский капитал, пенсионный фонд мат капитала. Бастыки у нас 2 сауаваден бар. Оно тағынан соцзащита нюнгі 2 мат капиталын отырып қағып. Региональный материнский капитал на второго ребенка ден бар. У нас республиканский материнский капитал семья ден бар. Бақ ғылағылақ декергені мат капиталыр әме ұмфыцының отырып қағып. Сөп, бейға көрі өтші бөтер үйді. Бүді өке әнен істебет. Ага, мне вопрос подал, где кеннен. Мен бен татну хайбалакпын, онны где тут там барамын, колки ипер матинска капиталга, где мен атыла конхетте. Где тут там баран, ипер матинска капиталга конхетте. Ага. Антон, маннык, матинска капитал сүрінер дебілінен, ого, бу жене атылығыға, дұғанарға оға үш саған қаяны толбы құлық тақтетті дөбілі. Оны мен учеттіқтырын ады. Росреестр өттінен купле-продажа сделка әтенге ағар, ол қайдақ бағар, ол условиенің көрбәттір үш саған толыры кенген ағар. Онтан пенсионный фонд әті абығар, бұл матинс капитал тұғаны өттігар, келер онына тұқтудан көйелер, тұйдаққа оға үш саған толбадақты. Екені учеттіқтырын ады. Оны та жәлерін дүкімені барыта сетә оңғылып болықтақ. Сетә сөз бұрғын оңғылып болықтақ. Онына договор купле-продажы оңғырсытығар, онына тұқ нюанстырдақ. Договорға білі ұрсловиялар ұрлылар. Атлағатшы, онына атылағатшы екерінің әддеттен бігергеділі ұрсловиялар. Ол онына бұл материнский капитал суммат
тирередер. Оттон договор бедерден уроктурун хеп төлөбүдөк таны өнгөнөн тууганыктан. Хеп, ага, өйдөнөр. Оттон же бу банкрот болдум деген физический средер МФЦ-ге ятырын хатта. Бастыкы сентябрьден бу соконголор ыйлар киреннер. Россия ордынан бардыгар МФЦ-ларга холовра несудебное банкротство гражданина ден. Өңө оңолунса. Олем баллана, бу өңө баллана тохпар офистер бутер барларга оңоллор районнарга. Джакузская коракка Амосова онагагар, она Лермонтова шүшүрбөйүгөр оңоллар. Бу манна лоран холовра биянтан Бен тынчаттан 500 тынчатлы судебный приставтарнан исполнительное производство тиесы дют он бу банкрот бремя тигар заявление гуртаргар исполнительское производство ата сабыллывыт болана буки холовра заявление туттарын септахт. Тоғы сабыллары тоғы жетерген буки хатан бу ен төлюркаға хоқтен холовра судебный приставтар яқта арылдыр. Ограничение болар, холовра бу заявление туттаран бараннар, алтай, холовра бу кредитордар дегендер балар, ол же баннар, ол же холовра управляющий компаниялар, в общем, есть авторитет. Энтон бу киех, эмех, есть Олар буланы информационный системанын холовра көрөннөр дополнительные требования холовра выдвигает дектерн турурухтурун сеп. Он ну кух поллана, бу заявление тут работает танла, алта и булам барам букини банкротием биллерлер. Бу банкротием биллер дахтер на холора буки без сил тухары, бу макро повод на индивидуальный предприниматель хатам болбат. Кредиты ларгар обязательно холора кордерку на она ол нюанстерн бете холора биллер яхтах. Биллер бете она бан бете холора дир. Определенный доходностарга буманны холовра банкрот берилевики холовра тохтават назначай даммат. Ограничениялар баллар анык. Беребит бетер чугата же бу МФЦ өссе саңа каннык өңөдөрү келдерери буланныр. Антон быйыл биге буланы бу айталып бетеже холовра загранпаспортного поколения он сылагы холовра Лермонтова шүшүрбөйүшкө. Кален отпечатоктарым туттаран заявление халырыктарын септен, анан беги бу Амосова онагагар криптобиокабина ден холовра тоо оборудованияны билен турор жабыт, онна допуск кыланерабит холовра Минцифраттан Россия кенттен. Онна сетчатка глаз, онна бу тоже отпечатки пальцев онголлан напрямую он в договорах тахтар билен технология тарыятын. Миднеге, миднеге коротыгар ме бу загранпаспорт он сылаган келерек тахпит. Сүрүнүр улар ийбит он быйылгыга агентство субсидий холовра бу субсидия берер заявленияларын бу өңөрлөр заявление республика дүтүнөн холовра МФЦ-ге көрүк тахпит. То есть агентство субсидий назначение архаларыктах, он холовра тугарды бий документтерге бербек келектах. МФЦ-нан тохпар заявленияларбар керек тахтар. Все был минтруд холовра управление соцзащиты энгелерин хорошо районнар гавалан эми МФЦ принимайдыр. Быйыл булана ол практика бутун эми уатан каңатан берекпит, онна көрөкпит бар ханы кара районнарга эми ийекпит. Онтан бул холовра нелене холовра токтур. Ощущайдыр улар ыйлара. Сайпытын хаңардыкпыт. Онна тохтолого тергала процесс тарбутгарлеви, то есть я калерки калгалах калерин беккадене дюйт, кини воллана холовра аях бремени баран аях документ туттаран түргөн остук өнгөтүн ларгар интерес тахпыт олен крупнар үлеттер бүтүн үйрөтүгө жабыт. Сервистер холовра бу информационный система бутун буйрулары танерабит атынга көнерабит, то есть түргөтүп тахпыт бу информационный система бутунлар тахтына электронный взаимодействие электронный документовед документооборот кугрен беректе ал тиягынан болаана холовра заявителер бут түргөнү көнгөнү лыктыра.
Уларилар нэркальбахтар был особенно нэркальбахтар. Она была инфекционная, кюшка сифровизация, холовара, и только там тоже тарген. Бенники ведь, это было будущее быт, но, блин, холовар тигинан калля, да, у пандемии, а остро ощущает, да, то, блин, нэркальбахтар кюшка сифровизация, она была инфекционная, электронная форма, а улара тарга, тель-телере, холовара. Государственный телетелер, который улени умрут. Он на антон холора бы не леня, это гал бхаран и дютен бухайдах манман комару хавиден разъяснительные улелер умрут. Бухарар и дютер улени. Бухарар и Улария чона? Эльбах. Эльбах улариилар был холора. Он на была на основной закон 210 федеральный закон Дембар о государственных и муниципальных услугах. Он ктаулар илар кидлер. Буманнала горан биометрическая данные драхом ёх тахфут дёнартан. Документерам холовра из бумажного варианта электронной гакагар ёх тахфут. Он рык альбах сведениялар, он рык альбах документер межведомственные взаимодействия окостилер. То есть минимально, максимально, минимально, это было заявитель, там была она карапакета. Лапутана, это день. Ага. Это вот, олен, ол, федеральный закон Лаурон, Лариилар, Киллерих, подбил. Это, что ты говоришь, кюндюгун, эльбехонгун, орокин, штатный режим, улялитурор, уле, толорон, оллар, хасбирди, офиска, улетигинен, он оттон уртан суруйттары қасет тен хетінерділер нөмірдіре ағыз, ағыз сүз. Ағыз, ағыз сүз, сүз, сүйбекке оан алтта. Сөп, эфир біт, манан түміктенер, туғалақ болбыты болу ден әрәне біт, әтенге болуң, көрсек қадері.